Иуылдӕр стӕм хъомылгӕнджытӕ. Ахуыргӕнӕгӕй, ныййарӕгӕй, чиновникӕй, хъомылдзинад хъӕуы кӕмӕдӕр. Фӕлӕ абон мах хъомылдзинады кой куы кӕнӕм, уӕд фыццагдӕр хъуыды кӕнӕм ныййарджытыл. Мӕнӕн мӕ мӕхи сӕрдӕй хъомылдзинад райстон мӕ фыд ӕмӕ мӕ мадӕй. Сезонон басамыдтой, уый абоны онг дӕр хъуыды кӕнын ӕмӕ мын хыз кӕнынч. Ӕмӕ ӕз абон куы хъуыды кӕнын сывӕллӕттӕм кӕсгӕ, уӕд ӕз арӕх ныййарджытӕн уыцы фарстат раттын. Арӕх жрут уӕ сывӕллӕттимӕ. Мын афтӕ уымӕй куысты фӕстӕ куы рбадай, фӕлладӕй уай, стыр мастытӕ дын уой, хъуыдытӕ тагъд кӕнынц или дӕ сывӕллонӕн уыцы рӕстӕг нӕ кӕдӕмдӕр тагъд кӕны. Ӕз сын зӕгъын, уыцы рӕстӕг ссарут сырды мидӕг алы бон дӕр ӕмӕ ӕрбадын кӕнӕ дӕ разы. Зонын ма босамон зӕнджы ныхӕстӕй. Офӕрсӕй, ӕнкъарӕнтӕ ис, йӕ бон куыд ӕрцыдис, йе мбӕлттимӕ цы хорздзинӕдтӕ ссыди, чи знайы хъыг исчи фӕкодта. Исты фарстатӕм рад сӕмӕ ныхас райда. Мӕ и ныхас куы райда, уый йӕ фӕстӕ росой дыккаг ныхас. Мӕ куы фӕзура йӕ кӕронбӕттӕны вӕййӕ мӕ цыдӕр иузинадмӕ ссӕуынч. Лӕппу мадмӕ нӕ фӕхъусы. Мадимӕ ӕмбӕлы ӕмбалау журы, фӕлӕ фыдмӕ та хъусы фыды уважение вӕры. Мӕ гӕсгӕ фыд хъуамӕ хъомыл кӕна лӕппуйы. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой диссаджы культурӕ, традици ӕмӕ ӕгъдау. Уыцы ӕгъдау ныры фӕсивӕд хъуамӕ ма фесафа. Ӕгъдау у ахӕм цыдӕр ӕмӕ уырыссаг чингуытӕм куы тӕлмац кӕнынц ирон кӕнӕ таурӕгътӕ кӕнӕ исты, уӕд ӕгъдау нӕ тӕлмац кӕны. Уый ныффыссынц иронау ӕгъдау, уый тыххӕй ӕмӕ ирон адӕм йеддӕмӕ ӕгъдау никӕмӕй. Уый у ирон адӕмы кӕдфӕнды дӕр иннӕ адӕмты хсӕн, иннӕ адӕмы хаттыты хсӕн хицӕн кодта се гъдау. Мӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй уыцы ӕгъдау кӕдфӕнды дӕр уа ирон адӕммӕ. Раздӕр советон дуджы рӕстӕджы кӕстӕр хистӕрӕй хицӕн кодта, ерын та кӕстӕр хистӕрӕй нал хицӕн кӕны ӕмӕ хъыгагӕн, кӕстӕр хистӕртӕ дӕр нӕ зонынц, куыд хъӕуы кӕстӕртимӕ дзурын ӕмӕ сӕм афтӕ дарддӕр ма уа, уый тыххӕй не гъдауӕн кад кӕнын хъӕуы ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ ахӕм хабӕрттӕ уыдис горӕты фӕсӕвц ӕмӕ дӕ разӕй бачызг фӕсӕвц ӕмӕ уырыссагау фонджыл дзурынц ӕмӕ афтӕмӕй иронау сӕ мадӕлон ӕвзагыл дыууӕ хъуыдыйад сӕ бон бабӕттинаг нӕу ӕмӕ цӕмӕй афтӕ дарддӕр ма уа, уый тыххӕй не гъдаумӕ ӕндӕр цӕстӕй хъӕуы кӕсын ӕмӕ скъолайы дӕр ахуыр кӕнын дӕр хъӕуы ахуыр дӕр, фӕлӕ уымӕй ахсджиагдӕр ӕгъдау фыццаг бынатыл хъуамӕ уа ӕгъдау. Ирон адӕмы хсӕн иудзинад куы нӕ уа, уӕд махӕн дарддӕр нӕ сӕфт кӕнай. Сывӕллонӕн йӕхи хъуыдытӕй мах дӕр уыдыстӕм сывӕллӕттӕ мӕ хъуыды кӕнӕм, куыд нӕ кастысты, мах стӕм рост, мӕнӕ нӕ хистӕртӕ не мбарынц, мӕ хистӕртӕ та фӕндыди мӕ зонын фылдӕр зонын зонд босамоны кӕстӕртӕм. Ӕмбисонд куыд уыди, кӕстӕртӕ куы зониккой, хистӕртӕн та сӕ бон куы уаид. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи рӕстӕгимӕ кӕстӕртӕ куы сыстыр уыдысты, бамбӕрзысты, фӕлӕ абон бон зын у бамбарын сывӕллӕттӕн уый тыххӕй ӕмӕ нӕ дуг афтӕ у мӕ къуылымпы мӕ зынзинӕдтӕ бирӕ ис, рӕзинаг цъус и. Ӕвзӕрырдӕм цынычондӕр у ссӕуын, хорздзинад та зын у рамбулын. Мӕ цин амонӕг нӕй хӕзары. Абон мӕ фӕнды зӕгъын фыдты мӕ фырты тыххӕй. Сывӕллон йӕхӕдӕг афтӕ у, мӕ алыварс цӕуыны ӕви тӕлмац кӕны мӕ арӕхдӕр уый разынын байдауы йӕ фыд. Йӕ фыдмӕ куыд кӕсы, цы кӕсы, мӕ йӕ фыд цы аразы, уый сывӕллон дӕр арӕх тӕлмац кӕны, уый аразы. Мӕ бирӕтӕ афтӕ дзурынц, ома мады хъуамӕ хъомыл кӕна сывӕллоны, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фыд дӕр хъуамӕ йӕ стыр роль хъаза сывӕллоны хъомылдзинадыл. Нӕ фыдӕлтӕй баззади афтӕ: чызг йӕ мадимӕ архайдта алыхатт дӕр хӕдзары, мӕ лӕппу та йӕ фыдимӕ ссыдысты суаны алыхатт дӕр ахуыр кодта, йӕхи хъӕудары хистӕртӕ су алыхатт дӕр сын хъуыди кад кӕнын. Фӕнды мӕ зӕгъын, фӕстаг рӕстӕджы нӕ ӕгъдау кӕй сафӕм ӕмӕ кӕстӕр ӕгъдаумӕ куыд кӕса, уый нал зоны ӕмӕ Бирӕ хатт фӕхатыдтӕн ӕмӕ хистӕртӕ дӕр сӕхи куыд дарой чындзӕхсӕвты рӕстӕджы, зиӕнтты рӕстӕджы, уый нӕ зонынц. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хистӕртӕ хъуамӕ кӕстӕртӕн амоной кӕннод афтӕ дарддӕр уыдзӕни. Фӕнды мӕ зӕгъын, скъола дӕр сывӕллӕттӕм кӕсынмӕ сӕ куыд сӕ бон афтӕ сӕ ӕгъдауыл ахуыр кӕны, фӕлӕ ӕгъдаудзинад фыццаг хӕзырӕй рсӕвӕййы. Ӕмӕ сывӕллонӕн авторитет вӕййы йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыд макуы хъуса. Мах мӕмбӕлнмӕ цӕ сахуыр кӕнӕм сӕрын обществойы. Кӕрӕдзимӕ жургӕ школайы къласы коллективы. Сӕрмӕст школа куы фӕуой, мӕ хистӕр коллективмӕ куы кӕм кусой, дарддӕр хистӕр адӕм куы суой, кӕрӕдзимӕ журын кӕм хъӕуы, кӕм дипломатия, кӕм ӕмбаргӕдзинад, кӕм барондзинад, уый тыххӕй мӕ адӕм кӕрӕдзимӕ сӕрынц, стӕр ныхас кӕнынц, дӕр хъуыддагыл лӕуд вӕййынц, профессия райсой, кӕм фӕндӕр уой, сыхы уой, фӕсарӕнты уой, адӕмимӕ сӕрын хъуамӕ зоной, мӕ хъуамӕ сахуыр уой скъолайы. Хъуыды кӕнын хъуамӕ сахуыр кӕной скъолайы, адӕмимӕ куыд хъӕуы сӕрын. Фӕлӕ хъомылдзинад и адӕймагмӕ кӕсын бӕллы личностный, характерный, традиционный и бинонтӕ рахӕсгӕ у. Мӕ ӕмбисонд ирон адӕмӕн этот институт семьи кӕсы фӕхонынч. Зӕй мӕ хистӕртӕ афтӕ рахастон. Мӕ хӕжоры мӕ дедушкайы ныхас куыд уыди, сабыр, уӕзданӕй, нӕ хъӕрӕй, взаргӕ ныхас, нӕ тызмӕг зырд. Стӕй уый рахастон усын боргӕжет рахастон мӕ фыдмӕ, мӕ мадмӕ, то есть хистӕрӕй хистӕр, алы фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ. Мӕ мӕ стӕй мӕ чызгы куы хъомыл кодтон, мӕ куы рӕдыдтӕн цыдӕр это вопросты, уӕд рымысыдтӕн мӕ фыд куыд сарӕзтад или мӕ дедушка куыд сарӕзтад, бирӕ хатт мӕм худинаг фӕкасти, кӕмдӕр рост нӕ бакодтон. Скъоламӕ дӕр ӕвшы хаст рахастон журын хъӕз сывӕллӕттимӕ. Зондамон нӕ мӕнӕ фырзӕнджы ныхӕстӕ, нӕ. Фӕлӕ ма мӕм сӕйрагдӕр цы кӕсы, бирӕ хатт журын ис пайда у. Дӕхуыдтӕг араз, дӕхуыдтӕг суой мӕ дӕ фӕстӕ сӕвджысты. Ӕгъдау куы уай, уӕд ирон адӕм дӕр никуы фесӕфджысты. Ацы сӕрда у ахуыр сами главнимӕ хъӕуы ахуыр кӕнын алы хъуыддаг дӕр. Спорт дӕр чи сауиар, спортӕй дӕр тыхджынад, фӕлӕ дӕр ахуыр хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй. Хъомылад хӕдзарӕй нӕдӕр скъолайӕ, нӕдӕр ӕддейӕ сывӕллон хӕдзары куы нӕ сахуыр уа, уӕд скъола дӕр ӕй нӕ сахуыр кӕнджын мӕ уынгӕ дӕр нӕ сахуыр уыджын. Хистытӕ мӕ джиттӕ вӕймӕ сӕ ресторанты иттаразынчмӕ игӕнӕн куыд ис ӕмӕ хист ресторан саразой. Бирӕтӕ босӕмбойдонч хистмӕ дӕр, чындзӕхсӕвмӕ дӕр ма иннӕ хъӕлдзӕг зинӕдтӕм дӕр хӕрынмӕ мӕ нозынмӕ мӕ цӕмӕй афтӕ дарддӕр ма уый тыххӕй нӕ кӕстӕрты хъомылад дӕр аивын хъӕуы. Сӕ зондӕй фылдӕр фӕкуыстон мӕ абон дӕр нымахуыр кӕнын, куыд у ахуыргӕнӕг. Ныму дӕр бирӕ фарстатӕ ис мӕнӕн мӕхимӕ, мӕ профессимӕ, куыд растдӕр саразой тыххӕй мӕ фӕлтӕр ивынч, сывӕллӕттӕ ивынч, рӕстӕг ӕндӕр хуызӕн амоны. Мӕ алхуыддӕр мӕм шы сахуыр кодтон мӕ шы бофӕлвӕрдтон сырды мидӕг мӕ куысты мӕ професси. Бирӕ хатт фӕбӕззы. Мӕ то нӕуӕг фӕндӕгтӕ агурын. Фӕлӕ ис дӕр у кӕсы нӕ ивы. Махӕ хистӕртӕй ахуырзинад сӕумӕмӕ нӕ жургӕ. Дорос. Фӕндад ӕмӕ сывӕллонмӕ фӕсойджыны. Сывӕллон у сыгъдӕг зӕрдӕ, сывӕллон нымасойд зинадыл нозти сорды мидӕг махӕн дӕр гӕнӕн чи зоны хистӕртӕн нӕ вӕййы, ӕмӕ сордыл фӕтых уой бирӕ хатт кӕмдӕр ӕфтӕрсӕм мӕнг фӕндагыл усайдж хистӕр адӕм, фӕлӕ сывӕллон нымосы сыгъдӕг. Мӕ как промокашка, он впитывает все. В педагогика можно использовать новые какие-то методы разработать, фӕлӕ ӕвшы хъуыддаг дӕ примерӕй, дӕ хъуыддӕгтӕй сывӕллонӕн басомон, уый вӕййы бындурджындӕр. Фыд къуымӕл хъуыддаг кӕсы йӕ лӕппумӕ. Скъолайы дӕр куыд ахуыр кӕны, йӕхи дӕр куыд дары. Къуымӕ ма база нозынтӕм, ӕсы тамако дымынтӕм. Тынг мода ацыди нӕ нырмалоджы Бирӕтӕ дзурынц, ома кӕстӕр хистӕрмӕ нал хъусы, фӕлӕ ахъуыды кӕнӕм, уый цӕмӕн у афтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ сывӕллон фӕнды, цӕмӕй йӕ нene дӕр ахсджиаг уа, ӕмӕ бирӕ хистӕртӕ йын афтӕ фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр йӕм нене у ахсджиаг, сывӕллӕттӕм нӕ хъусы. Мӕ уый тыххӕй сывӕллӕттӕ дзурынц фӕстӕмӕ хистӕртӕ. Мӕ цӕмӕй афтӕ ма уый тыххӕй хъуамӕ хистӕртӕ гыццыл байхъусой кӕстӕртӕм дӕр. Мӕдтӕн исты хъуыддаг уыдон сӕ сывӕллӕттӕ хъомыл кӕной, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыддӕр дӕр хъуамӕ се сывӕллӕттӕм хъуамӕ хъус дарой, уый тыххӕй мӕ мад цасфӕнды дӕр куы дзура, уӕддӕр фыд йӕ лӕппуйӕн куы нӕ равдиса, дзуӕртты куыд хъӕуы йӕхи дарын, хистӕрты цур куыд хъӕуы дарын, уӕд сывӕллон никуы сахуыр уыдзӕн, йӕ мад дӕр ын 10 ӕмӕ 20 хатт дӕр уый куы дзура, уӕддӕр. Куы фӕкъуылымпы вӕййын, зӕгъӕн, куыд бакӕнон, куы мын нӕ мын войы. Бирӕ хатт фыццаг хатт ӕнӕ рауаджынис. Дыккаг хатт дӕр хуызӕн бафӕлварсти, бодыс мӕ хъуыды кӕныс, рост сынаросын. Мӕстӕй мӕм ӕххуысӕн мӕхицӕн зонд срымысын. Мӕхи рымыс, ӕз дӕр ӕнцон сывӕллон нӕ уыдтӕн. Ӕз дӕр уыдтӕн подросток, ӕз дӕр мӕхи еттимӕ хъуыдытимӕ уыдтӕн, мӕхи сӕртӕй рымысыдтӕн. Афтӕ зӕгъон, мӕ ӕнцон уыдис мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдӕн. Нӕй, бирӕ тых бавзӕрст. Бахарз кодтой сӕ ӕмӕ мӕ схъомыл кӕной Ирнӕ ӕмбарын. Йӕ мӕм ис кодтой Ирнӕ ӕмбарын. Фӕлӕ ӕз куы раздӕхын мӕ хъуыдыты фӕстӕмӕ мӕ ӕвзонг азтӕм, саби куы уыдтӕн. Ӕз мӕхиӕд дардтон, мӕ хъуыдытӕм уыдис. Мӕ мӕ хъуыдытӕ рахӕссын сывӕллонмӕ. Кӕимӕ журын, диалог кӕимӕ уарзын. Сӕмӕ мӕхи бынаты сывӕрын, мӕ бамбарон. Мӕ ӕз ӕмӕ хъуыдымӕ ссарын, что нам необходимо доверять этим детям. И чтобы они доверяли нам. Иуылдӕр кӕстӕртӕ мӕ загътой, что хистӕртӕм нал хъусын, фӕлӕ ноджы ма сӕ телефонтыл дӕр фесӕфтысты иуылдӕр мӕ. Сӕмӕй рымысой, раздӕр-иу куыд кодтой адӕм, ӕгъдаумӕ кӕсой. Мӕ дарддӕр мӕн афтӕ сӕ хистӕрты сӕ хистӕрты код сыхӕссой дарддӕр. Тых иудзинады мидӕг имӕ сӕмӕй размӕ сӕмӕ уый тыххӕй не хсӕн иудзинад хъуамӕ мӕнӕ ерын мах фылдӕр куы уыдаиккам, уӕд сӕсӕйнӕгтӕ ӕмӕ мӕхъӕлӕттӕ ӕмӕ иннӕтӕ дӕр махмӕ абон куыдтӕ вӕндынц, афтӕтӕ нӕм нӕ вӕндыдаиккой, фӕлӕ хъыгагӕн абон куыд у, афтӕ у. Исты проблемӕтӕ нӕм куы фӕзынӕд, сӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕзӕры дӕр сӕ зӕгъӕм, фӕлӕ хӕзӕры куыннӕ ӕндӕм ахуыргӕнджытӕн дӕр хъуамӕ зӕгъӕм, мӕнӕ бамбарын, мӕнӕн зӕгъынц советтӕ. Фӕнды мӕ тагъддӕр ын рассӕуы. Мӕ то хъӕуы рӕстӕг. Мӕ ӕри ды дӕр нӕ босомон, куыд хуыздӕр, ӕмӕ мын зӕгъынц афтӕ, ой, рост стут. Рост стут, мӕ иумӕ иумийогӕй стерсӕвӕм Юришинг бирӕ хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ бирӕ рӕстӕгджы бахъӕуы. Ӕнцон нӕу. Ну, знаменитый советский педагог Макаренко как говорил, если из 10 детей тебе удастся спасти одного, считай, что это твоя педагогическая победа. Бирӕ фактортӕ ис, мӕ афтӕ зӕгъой, алкӕдӕр фӕтыхуыджынӕ зын зӕгъын, кӕм генетика, кӕм бынтон хӕзырон ӕркаст. Русская есть поговорка, у каждого фрукта есть свой срок созревания. Гӕнӕн мӕ бирӕ азты хъуамӕ расӕмӕ, стӕ шормек зӕджиаты расӕмӕ бамбары. Мӕ арӕх ёфтӕ вӕй офаш иуӕндӕс куы фӕвӕйч сывӕлтӕ ӕмӕ дӕр озлӕуынч школьный линейка, последний звонок. Мӕ цӕм кӕсыс шесто хӕсыс мӕ хъуыды кӕныс, куыд сырӕзин сӕ шорт. Хо бирӕ выпуста уагътон уже. Мӕ кӕмӕндӕр бонтыстис шорты мидӕг йӕ бынаты ссарынмӕ, куыд сыл цин кӕныс. Кӕмӕндӕр шорт фӕмӕнгимӕ, куыддӕр сӕ шорт ӕвзӕрстис, мӕ схуызӕн фӕриссодой могы зӕрдӕ. Мӕ цӕм гыццылтӕм кӕсыс, нымо гыццылтӕ сты мӕ бирӕ ходовтӕ хъуыдтошӕс мӕ сыджын дорддӕр. Фӕлӕ алкӕмӕ дӕр персонально нужно каждому из них подходить, потому что все разные. Алхатт дысты лӕгтӕ хӕдзары хицӕуттӕ. Мӕ фыд йӕ сывӕллоны куыдӕй хъомыл кӕны, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр сывӕллон дӕр сырӕзы. Сывӕллон, дам, хӕдзары цы фены, уый, дам, рахӕссы йӕхицӕн. Ын дзы рӕстӕг ӕрцыди. Сӕ фыдтӕ, сӕ мӕдтӕ, сӕ сывӕллӕттӕ нуазынц, ахицӕн вӕййынц. Иу родитель схъомыл кӕны сывӕллоны. Мӕ цӕмӕй нын афтӕ Ирыстоны ахӕм зындзинӕдтӕ ма уа, уый тыххӕй хъӕуы кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын. Вӕййы ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ родительтӕ ахицӕн вӕййынц. Мӕ сывӕллон баззайы афтӕ иунӕгӕй. Мӕ мӕ фӕнды афтӕ зӕгъын, цӕмӕй у зындзинад вӕййы бинонты хсӕн. Фӕлӕ цӕмӕй сӕ сывӕллонмӕ алыхатт дӕр сӕ хъус дарой, мӕ ӕвзӕр влияние ма бахауй искӕмӕ. Афтӕ уыной кӕрӕдзи, журой. Мӕ хорзӕй схъомыл уой кӕрӕзӕ. Мама иу сыдӕр. Сывӕллоны тынг алыхатт дӕр хъӕнынц йӕ бинонтӕ, йӕ мад мӕ йӕ фыд. Уымӕ уӕлдай нӕу, хорз сты, ӕвзӕр сты, уымӕн сты йӕ бинонтӕ. Уыдонӕй фылдӕр никӕй уарзджын мӕ нӕдӕр бауарзджын. Мах дӕр уыдыстӕм кӕстӕртӕй худмӕзӕгъджын, мӕ мах дӕр рӕдыдыстӕм. Мӕ зӕрдӕ куыд изӕгътон мӕхимидӕг ӕсхуыдмӕ кой вӕрзин. Мӕ дыккаг худныл бохӕнджын, бокӕнджын офтӕ. Стӕй мын дыккаг ход дӕр ссыди, та хуысо ӕсхуыдмӕ кой вӕрзин. Зонӕ фӕхылмӕ кӕнджыстӕ, зонӕ стӕр джеудженис кымой вӕрзин. Мӕ мын усы шанси куы радтой мӕ хистӕртӕ. Уӕдже хуыздӕр ирохосто дымог. Мӕ цардӕн зӕгъын, фӕрӕдинч мӕ ӕндӕр ну ныхос ссӕуы фӕзылӕн ныййарджытӕм мӕ я всегда пытаюсь дать шанс. И шанс в том плане, чтобы они поняли, что это шанс. Что в жизни таких шансов бывает мало, и человек должен уметь пользоваться шансами. Околерсты фӕзыновтӕ фӕрӕдыдтӕ, дӕ сӕры бирӕ. Это твой жизненный опыт. Фӕлӕ ирновтӕ бокӕн усрӕдыдты ныхмӕ хорзинад саразӕм, сӕмӕ срост кӕной. Мӕ кӕд дӕс ход фӕрӕдийай, уӕд иуӕндӕс ходта, сӕмӕ иу хорзинадӕй фӕтых уой. Сӕмӕ дӕхимидӕг дӕхил фӕтых уой. Мӕн тыххӕй нӕй, дӕ ныййарӕгы тыххӕй нӕй. Махӕн арӕх фӕжурӕм, мӕнӕн дӕ мады раз, дӕ фыды раз хъуамӕ ӕфсӕрмы кӕ, ой, ӕфсӕрмыдзинад хъуамӕ уый хицӕн канон у, хистӕр мадӕй, фыдӕй, хистӕр адӕймагӕй, сылгоймагӕй. Ирӕттӕ ми уж это канон, это заповедь, это настольная книга. Фӕлӕ мӕн фӕнды сӕ сылӕттӕ сахуырой. Прежде всего уважать себя, мӕ сӕхи ӕфсӕрмы кӕной. Мӕ бирӕ хатт мын куы нӕ бамбарын, уӕд гӕнӕн и мӕ мӕнӕ уроктӕ дӕр цы нозын кӕнын, мӕ мӕхи уроктӕ дӕр мӕ ферох вӕййынц. Мӕ мӕ ном сподӕн. Мӕ ныхӕй ныхмӕ афтӕ куыд мгӕрттӕ-ӕмбӕлттӕ. Сӕмӕ махоттысты хистӕртӕ. Мӕ мӕ жизнь опыты дӕр ожы ныррӕдийӕн, бирӕ хатт фӕрӕди мӕм нӕ рассӕуы. Мӕ ӕз дӕр агурын фӕндаг куыд куыд срос кӕнон мӕхи. Мӕ фӕнды просто мӕ бауӕндой. Мӕ ахуыргӕнӕг хистӕр адӕймаг афтӕ куы зӕгъа, нӕ мӕм хъусы, нӕ сӕтты, нӕ мӕм бары, мӕ нӕ бӕззы. Уыцы ныхас ӕз не мбарын, уыцы ныхас мӕм тынг хъыг кӕсы хистӕр адӕймаг. Уӕд мосы хистӕр дӕ, ды сывӕллонимӕ куы тох кӕнай, ды уымӕй хъуымӕ уайдзӕнджындӕр. Мӕ ды тот дӕхи уирӕнхъыты вӕрыс мӕ иу зонд ссӕуыс йемӕ. Ну и уже худинаг афтӕ нӕ гӕнӕн. Фыццаджыдӕр мӕ хистӕртӕм хъусын, ахуыр кӕнын, скъолайы нын уадзынц уроктӕ, кӕцытӕ у традици, культурӕ Осетии, история Осетии. Цӕуы нӕм алыхуызон конкурстӕ, кӕцыты мах нӕхӕдӕг цӕуӕм адӕмыл, хистӕртыл ӕмӕ сӕ тымбыл кӕнӕм информаци. Афтӕмӕй мах зонӕм, цы рцыди, нӕ хистӕртӕ куыд тох кодтой, цӕуыл тох кодтой. Фӕхъусӕн-иу хистӕртӕм цытӕй дзурынц, раздӕр куыд уыди, раздӕр куыд арӕзтой, мӕ куыд хъуамӕ уа, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыд дӕр-иу мын сӕ дзуры. Мӕ афтӕ ахуыр кӕнын. Мӕхуыдтӕг вӕнды ныл дӕ мыл. Мӕ мӕ бон нымодӕй нал сты разжурой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон хотнысты, мӕхуыдтӕг сӕхи хуызӕн дӕн. Мӕ бирӕ хот нӕ ахӕм зырд вӕййы, ӕз сызону, мӕ дӕу кӕд нӕ фӕнды, мӕ мӕнӕй дарддӕр ссӕуй, мӕнӕй дарддӕр носаджын ис. Фӕлӕ ӕз хъуамӕ зонон уый тыххӕй, мӕ дӕу чи куы фӕхъыг кӕной или фӕтыхсой. Сӕмӕ зонон, мӕ ӕз дӕ ворсоджӕн мӕ дын бухус кӕнджӕн. Хъуамӕ мыл уӕндой. Фӕлӕ цы ногтӕ журын что нӕмӕнгӕй ӕз дӕр хъуамӕ уӕндон. Уыцы уӕндонзинад хъуамӕ уыд дыууӕрдӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фыццаг проблемӕ у не взагыл. Ираны сывӕллӕттӕ ирон ӕвзагыл журын сӕ сӕрмӕ нал хӕссынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст ахуыргӕнджыты ӕххуыс нӕу ацы хабар. Уӕд ирон ӕвзагыл фыццаджыдӕр дзурын уыдон хъуамӕ райдайой бинонты хсӕн мӕ хӕдзары. Орах вӕййын, кӕмӕн фысгӕ кӕнынц, кӕмӕн жургӕ бакӕнынц, кӕмӕн уголовтӕй коридоргӕнӕнимӕ мӕ рачахстой, мӕнӕ сдӕрын зӕгъун. Я просто к этому отношусь серьезно. Какого бы возраста ребенок не был. Это жизнь, это маленькая жизнь, у каждого своя маленькая проблема. Для него это, для нас это маленькая, для него это большая. Я просто как на взрослом уровне вхожу полностью, даже если это бывает нелепо моментами, и нам кажется смешно, потому что для нас это уже не проблема, у нас более серьезные проблемы. Главное, диалог решала. Гӕнӕн ин мӕ сывӕллоны мӕнӕ ницы хуыскъа, просто хъӕмӕ искӕмӕн зӕгъа. Уый тыххӕй мӕ абон сывӕллӕттӕ интернетыл пост сты. Интернеты бирӕ мӕнг адӕм ис. Ӕз ӕй ныййарджытӕн зӕгъын, фенут ӕй, бафӕрсут ӕй, фӕлтау дын разурӕд, кӕй уарзы, уарзондзинад кӕд сӕ уымӕ хъуамӕ искӕмӕн зӕгъа или ну, сӕ проблемӕтӕ махмӕ худӕг фӕлӕ мах дӕр махӕн дӕр уыцы проблемӕтӕ дис. Сӕмӕ ӕндӕр искӕмӕ морожуро. Уышы интернете кӕйты ссарынч, мӕ уыдон хуы тынг психологтӕ сты. Мӕ абон бирӕ журӕм ӕй тыхӕсты стӕр компьютерный это есть игротӕ, страницатӕ, стӕр сайттӕ, кӕм сывӕллӕттӕ сӕхимӕ исынч, там работают очень тонкие психологи. И мы не должны проиграть наших детей. Ныййарджытӕн зӕгъӕм, Дӕуӕн сӕ разурӕд. Мӕ мо тӕрсост мӕ фӕхыл кӕной мӕ дӕ бамбарджыны. Фӕл зындӕм зындӕм куы фӕкӕсо, фӕлтау вонном ӕзӕн бош дӕхи дуор сых кӕмӕ. Дыгӕ хатт ныскъуыдта кӕсӕмӕ фӕкӕс дон роуош исты сорос. Дӕхи рсобыр кӕмӕ се фӕстӕмӕ рошу. Мӕн фӕстӕмӕ бойхъус, уый тыххӕй мӕм ды куы нӕ бойхъусай, уӕд ӕндӕр адӕймаг ссорджыни. Кӕсӕм бойхъусса. Кӕмӕн ӕрожуни уышы адӕймаг русфӕндагон нӕ бошомонджинис. Цӕмӕй июлимӕ иудзинады уа алы хатт дӕр. Иауын ме стыр хуыцӕуттӕ дзӕбӕхӕй. Иу хъуыдытимӕ уӕм хӕсӕн кӕрӕдзи кӕмдӕр ма Ирыстоны, Уӕрӕсе ирон уодимаг, цы фӕнды ӕвзӕр мотиваг ма кӕрӕдзи хъуамӕ хӕссӕм, хъуамӕ как одно целое должны быть. Школа фӕскройда ахуырофӕс. Мах райдаем ну, социальный паспорт аразын. Сӕ фылдӕр сты разведенные семьи нӕ фыдтӕй. Сылгоймагӕн зын у. Ерын мӕнӕн гӕнӕнимӕ иходмӕ зӕгъджынӕн сурды мидӕг мӕн ус диссаджы хабар ссыди мӕ именно мӕ фыд кӕй уыди мӕ фыд. Мӕ мӕм бирӕ ныхас кодта мемӕ, мӕ мӕм абон 11 азы нӕй, фӕлӕ мын ныма фаг у. Бирӕ азты фаг мын ныма у, уый мын стӕ зӕрдта мӕ куыд хъомыл кодта. Фӕлӕ уӕддӕр лӕппумӕ ӕндӕр ахасти, уымӕн стӕр ныхӕстӕм ӕндӕр ссарын, тем более школаты ахуыргӕнджытӕ нӕлгоймӕгтӕ цъус и. Мӕ зын у. Мӕн фӕндыди родительский комитет, саразын хицӕн фыдты комитет. Вӕччигӕн тынг шорт фӕллад сты, ӕвшы фыррот хӕст, конечно, йӕ нысан ныууагъта. Фӕлӕ нӕ бон хъӕуы кадджын нӕлгоймагы ныхас нӕмӕгӕй. Ерын бирӕ хатт ахӕм ныхас сывӕллӕттӕ сӕхицӕн стӕр авторитеттӕ цӕрынч, кӕдон авторитетты нымад хъуамӕ ма ссӕуой. Фӕлӕ мӕ мӕнӕ вӕччигӕн телекӕсджытӕ кӕсджысты передачӕмӕ мӕ нӕлгоймӕгтӕ джинис. Хонынц бирӕ кадджын нӕлгоймӕгтӕ, лӕппутӕ, хистӕр адӕм, кӕдон хӕстӕр рацыдысты, кӕдон бавзӕрстой зынзинад, кӕдон рахастой сӕ сыгъдӕг уд, рыстуд, фӕлӕ сыгъдӕг уд. Мӕ скъолаты арӕхдӕр хъуамӕ ссӕуой скъолаты. Сӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕвзӕр пример куы уыной, уӕд уым ныхмӕ сывӕрӕм дзӕбӕх пример. Например, ко дню памятной даты, когда бывает 20 сентября, 23, у нас очень много памятных дат у Осетии героических. Уроки мужества проходят. Тынг зын у рбахонын ӕвышы авторитетный лӕппутӕ, кӕдон сты сӕгӕдӕр авторитеттӕ, сӕрмӕ кӕнынц, фыруӕздон сты, кӕмдӕр уыдон хӕсты сты фидар, мӕ осаджы мӕ сӕ бӕрзӕ сывӕрджысты устдӕр зынзинад, фӕлӕ сывӕллӕттимӕ диалогмӕ ошо фӕтыхсынц. Мӕ мӕн уый фӕнды мӕ нӕ Ирыстоны стӕриддӕр нӕлгоймӕгтӕ искӕд зоныс шы бошамоной. Школатӕн могъӕлмӕ кӕсумӕ цӕмӕ ахуыргӕнджытӕ фӕжурой мӕнӕн урок мужества имӕ абон 23 феврали хъуамӕ ӕрбашӕй. Нӕй, нам нужна их помощь. Нам, мамам, учителям, мы женщины. Мы не можем сказать детям то, что может сказать мужчина. Чтобы они просто приходили в школы, подходили к директору и говорили, мы хотим побеседовать с детьми. Какой-то любой класс. На любую тему, чтобы они рассказывали им. Пусть это, если это спортсмены, пусть они мастер-класс какой-то покажут. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнджытӕн ӕм алы хатт дӕр хурсастӕй кӕсынц ӕмӕ нӕ фарсмӕ дӕр балӕууынц. Ирӕттӕ раст сты рагӕй фӕстӕмӕ ӕгъдауджын адӕммӕ. Уыцы ӕгъдау сафын нӕ хъӕуы. Мӕ дарддӕр дӕр нӕм ӕрӕджы ӕгъдауджын суа, уый абон дунескӕнӕг хъысмӕт. Ирон ӕвзагыл цы ныхӕстӕ ис, уыдон уырыссаг ӕвзагыл нӕй. Мӕн куы фӕнды уырыссагау зӕгъын, ӕз хъӕбул уырыссагау нӕ зӕгъджынӕн. Мӕ хъӕбул ныййарӕгӕн у нахуыр диссаджы уарзондзинад лӕвар кӕны. Мӕ цӕндзарӕх фӕзурын афтӕ, мӕн дӕр фӕнды зӕгъын, уарзын тынг зын у. Удхӕссӕг у, науи ӕнцондӕр у. Мӕнӕ дын ис де знаг, мӕнӕ дӕ удхӕссӕг у, мӕн зоныс, дӕ фарсмӕ хъуамӕ ма уа. Фӕлӕ уарзондзинад куы вӕййы, уӕд дӕ фӕнды мӕ дӕ уд дӕр ма дӕ зӕрдӕ балӕвар кӕнай. Мӕ лӕвар кӕнут уӕ хъӕбултӕ уӕ уарзондзинад, фӕлӕ хъуыдыгӕнгӕ, сӕ ма фӕрӕдийут.